C'era tutta la Basilicata, una festa. C'era la festa. Alle 12, dai. E ti prende come... Chiaro! Allora, scusa, è ovvio, no? Ci sono, guarda. Non puoi correre, perché se c'è